Küüdä sän taa çok var nicä kalasın baalı adetlän, kulturannan, ama kasabada insannar taa açık eni işlerä. O işçi gençlär taa çoyu isteerlär bolluk, serbestlik da giderlär kasabalara. Sän nicä düşünersin, neredä insan duyêr kendisini taa yalnız? Küüdä mi, kasabada? Yok nicä söleyim, çünkü açan bän giderim küüyä, orada da bän duymêêrım kendimi yalnız, çünkü bulunêrım insan arasında. Te ölä dä Komratta okul, kultura evi, evdä dä benimnän yannaşık benim anam, küçük kardaşım da, bän yok nicä duyayım kendimi yalnız. Ama sölemää insan için, küüdä sansın var taa çok ihtär insan. Da onnar var nicä versinnär ne soysa nasaat. Taa çoyu yazêr, ani yalnızlık taa çok kasabalarda, kalabalık arasında sän taa yalnızsın. Zerä çok insan, kim dolanêrsın da o sana vermeer eni baalantı onnarlan.